Taanna sakkortoqaaq. Meeqqat uniffeerullutik. Immaqa aallaamalerlutik. Inersimasullu nippakkaluttuinnarlutik. Gerda Thielesen angalaqataalu katillugit 130 missaanniittut naammagittarsinnaanerat ippassaq misilinneqavissorpoq. Air Greenlandimmi timmisartuussinerani Københavnimiit Narsarsualiaraluaramik missinnaanngillat. Nalunaaquttap akunneri tallimangajaat timmisartornissaraluat nalunaaquttap akunnerinut 12-nut sivitsoriasaarpoq. Sapaatip akunnerata uuma qiterpaarnerani TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq. Allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Takorluulaaruk nalunaaquttap akunnerini tallimangajanni timmisartumiissallutit naatsorsuutigalugu nalunaaquttap akunnerini 12-nni timmisartumiittariaqalerlutit. Tamanna Air Greenlandimut ilaallutik Københavnimiit Narsarsualiartunut 128-nut ippassaq misigaat. Timmisartoq Air Greenlandip Tjetjamimit aasaq manna attartugaa ippassaq Københavnimiit Narsarsualiartoq minngitsoorluni Kangerlussuarmukartariaqalerpoq. Narsarsuarmi nuissat atsippallaarmata missinnaanngilaq. Ilaasullu Narsarsualiaraluit Kangerlussuarmi unnuiffissaqanngimmata Københavnimut uterteqqinneqarput. Ilaasulli uninngakatattut Kangerlussuarmut mikkaluaramik silaannarissarsinnaanngillat. Ilaasunimi 139 aqqanillit niuinnariarlugit timmisartoq Københavnimut utertariaqalerpoq. Ilaasorpassuarnut naammagittartariaqalersunut ilaapput Gerda Thielesen meeqqallu angalaqatai pingasut Københavnimiit Qaqortumukaraluartut. Misigisaqarluni taanna sakkortoqaaq. Meeqqat uniffeerullutik. Immaqa aallaamalerlutik. Inersimasullu nippakkaluttuinnarlutik. Pileramik assoruunnarsivoq timmisartoq iluaniiginnarluni. Naggataatut nuanniitsortauna kiannermik timmisartup ilua. Uninngagattalik kissatsikkami Kangerlussuarmi. Taava kiaannaavilluni uanga niaqornarparsimallunga periarami niaqorlullungali. Merianngillungali. Naak timmisartorsuarmut ilaasut Kangerlussuarmukaqqaaraluarlutik timmisartumit niunatillu Københavnimut uteqqipput. Ilaasulli uku 100 sinneqartut sooq niutinneqaratik uterteqqiinnarneqartut. Tassa ippassaq pisoq soorunami uggornarpoq niusinnaasimanngimmat. Taanna kissaatigisimagaluarparput. Kisianni mittarfimmi securitymi inissaqannginnera pissutigalugu timmisartumiiginnaqquneqarsimapput orsersornerup nalaani. Taava taanna patsisigalugu aamma timmisartumik inuttat, aquttut. Taakku piffissap aalajangersimaqqeqqinnaap iluani timmisartoqqusaanera pissutigalugu utaqqeqqissinnaasimanngilaagut ingerlaqqipallattariaqarsimavugut. Københavnimiit Narsarsualiartussaagaluit tallimanngorpat aallassasut Narsarsuarmiillu Københavniliartussat ilai aqagu sinnerilu tallimanngorpat aallassasut Air Greenlandimiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Nuummi sanaartorfiit ilaanni sulisoq sanaartorfimmiit nakkarluni ippassaq marlunngornermi ullaap tungaani ajunaarpoq. Nuummi sanaartorfiit ilaanni sulisoq stilladsiniit nakkarluni ajunaartoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Sermitsiaq AG-p nittartagaanut uppernarsaavoq. Sanaartorfimmiit nakkartoq Dronning Ingridip napparsimmavissuanut apuunneqarnermini toqusoq nalunaarutigineqartoq politiit ilisimatitsipput. Ajoqusersimasunut nakorsiartarfimmiit nalunaaqutaq 10 qaangerlugu 12 nalunaarfigineqarpugut inummik ajunaartoqarsimasoq. Suliaq misissuiffigineqarmat ajunaarneq sumi pisimanersoq sumilu suliffeqarnersoq oqaatigisinnaanngilara, pigaartut pisortaat Bent Johnsen KNR-imut ippassaq oqarpoq. Sullivinnik nakkutilliisoqarfiup politiillu ajutoortoqarnerani sulinermi malittarisassat malinneqarsimanersut misissuleruttorpaat. Pisumullu tunngatillugu politiit pasitsaassaqaratillu tigusarinnissimanngillat. Nalutsissaaq. Sialuk toqorunnaamigaluartoq taamaattoq. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær maanna Danmarkimut utereernermini Ilulissani GM-ertoqarnerani takusaminik nalilersuivoq. Pitsaassuseq qaffasippoq, arsaattullu unamminernik pikkunartunik tamaviaarfiusunillu takutippaatigut. Pingaartumik semifinalit, finale inissinniunnerillu ilimagisanniit pikkunarnerujussuupput Morten Rudkjær arsaannermi GM-ertunik siullerpaamik qanimut isiginnaartoq oqarpoq. 2020-mi nuna tamakkerlugu sungiusaasunngorpoq, ukiorli 2020 aamma 2021 corona pissutigalugu GM-ertoqanngilaq. Unamminerit tamarmik qaffasissumik pitsaassuseqarput. Pingaartumik maluginiarpara arsartut siusinnerusumut sanilliullugu timikkut sungiusarluarsimanerat. Taassuma saniatigut maluginiarpara iligiit arlallit taktik isumaliutigilluartaraat. Tamanna takullugu assorsuaq nuannerpoq. Takusinnaagakku arsap siumut ingerlanniarnera aammalu illersueriaaseq isumaliutigineqarluartartut. Tamakku pissutaaqataapput iligiit taktikkimut tunngavissaqarluarnerannut, Morten Rudkjær oqarpoq. Isiginnaagassiami nutaami killingusaaq qulangerlugumi inuttat pingaarnerit ilagaat Hans Henrik Suersaq Poulsen. Taanna isiginnaagassiami inuttaaffini siuaaralugu ateerivaa. Oqaluttuaq qallunaat nunatsinnut paasisassarsiorlutik qanga angalanerisa nalaani kalaallinut angallassisuusimasunut tunngasuusoq maanngaanniit takusaqarfigaarput. Suersaq. Qallunaatut Hans Henrik. Issittumi ilisimasassarsiortuni kalaallini siullersaalluni peqataanikuuvoq. Isiginnaagassiaq killingusaaq qulangerlugu kalaallit Issittumi ilisimasassarsiortunut qanga 1800-kkut 1920-kkullu nalaani ikiuuttarsimaneri pillugu nersorniarlugillusooq saqqummiunneqarpoq. Ukua ila Kunuunnguakkut Robert E. Peary makkua, Issittumi ilisimasassarsiortorsuit immaqa taama angalatoorsuit taamanna taagaanni. Kisianni aamma kalaallit ilaasimanngikkaluarpata, aniguisimassanngikkaluarmata taamaammat, isummanni uanga pingaartippara Arnarulunnguup aammalu Suersap oqaluttuarinissaat. Maaniippugut! Isiginnaagassiami Hans Henrik Suersaasaartoq tassaavoq inuttaritinneqartumut atsiussaallunilu ernutaqqeqqeqqiutaasoq Hans Henrik Suersaq Poulsen. Qaitsi! Umiarsuarmi sikumut aqqaritsi! Isiginnaagassiami aataqqeqqeqqiutini inuttaaffigalugu immikkut ittuusoq Hans Henrik Suersaq Poulsen nassuiaavoq. Sikoqupititilerpoq. Paasisaqarnarsuarpoq soorluli aamma arlaatigut inuttut anersaakkullu qaninnerulerlugu una Suersaq. Ila 1800-kkunni inuuvoq kisianni misigisaa aamma imaannaanngitsorsuugamik. Taava itinerusumik paasiartuaarnerani assorsuaq soqutiginarsiartuaarnikuuvoq kinaanersoq. Taannartaa uanga soqutigivippara aamma nuannarivara uattut Hans Henrik HH-tut takutissinnaagakku. Arfineq-marlunni ukiuliga ataataga ilaqutariinni pilerruihuluartoqoqqasoq. Taassuma saniatigut isiginnaagassiami Avanersuarmiu Arnarulunnguaq Thulemit ilisimasassarsiornerit tallimassaanni, tassa 1921-miit 1924-mut peqataasoq takutinneqarpoq. Taamaattoq aalajangerputit. Sunaaffa qimussimik angalanersuaq piviusunngorumaarmat. Arnarulunnguaasaartoq tassaavoq isiginnaartitsisartoq Kuka Fleischer. Pikkunaqaaq imatut allaaserineqarnera iluamik tusarnikuunagit paasillugit inuttaaffigalugulu pikkunarpoq ataqqinarlunilu assut. Isiginnaagassiaq 55 minutsinik sivisussuseqarpoq. Tassanilu kalaallit qanga ilisimatusartunut ikiuuttaasarsimaneri nammineq oqaluttuarinissaa pingaartissimallugu ilitsersuisup Vivi Sørensenip oqaatigaa. Alutornaqaaq nunatsinninngaanniit inuit ilumuuissartut ila qanga inuusimasut oqaluttuaralugit. Qanoq pinerpoq, allaanerujussuuvoq. Taamatut isiginnaagassiorluni. Isumaqarnerusalluni soorlu ukuukua nersorigut. Ila soorlu aamma isiginnaartitsisartut oqarfigisarpakka Arnarulunnguaq nersorparput uani. Ila soorlu taanna eqqaamaniarisiuk soorlu. Nuannersorujussuuvoq qanoq pinerpoq. Tussunngunarluni soorlu. Ja. Isiginnaagassiaq siullermik Nuummi takutinneqassaaq, kingorna Danmarkimi takutinneqareerpat nunatsinni takutinneqarumaarluni. Uagut aamma TV-kkut aqagu nutaarsiassanik maanngaanniit takutitsiumaarpugut, ullumikkulli allanik saqqummiussassaaruppugut. Aqagu takoqqinnissatta tungaanut nittartagarput knr.gl nutaarsiassanik malinnaavigisinnaavat, unnussiorluarisi.